relashoná ku e kartel di e kuidadornan di preso òf trahadónan di kia ta kontinuá. Djaweps despues mèrdia, outoridat, e tim investigativo den e kaso di e kartel di bewakernan òf trahadónan di kia a drenta Kia na Santo di Patia, esta e prizon di Aruba. Einan a kuminsá un investigashon despues ku djaranson mainta a hasi diferente entrada hudisial i a detené shete persona di kual tres ta trahadónan di Kia, dos ta bewaker, un di nan ta traha den e werkplaats di Kia. Tambe mester bisa ku despues di e proseso aki, un kaso ku ta andando pa algun tempu kaba, un investigashon largu di mas ku un aña, finalmente a pone man ariba tres trahadó i kuater otro persona, sea familiar òf ta envolví òf sospechá di ta huntu ku nan. Djaweps ta drenta kia mes i a enfoká hopi den e área di werkplaats, e área di trabou kaminda presonan ta traha. E pickup tambe a keda konfiská, esta un pickup D507. Esaki ta un pickup di e werkplaats. Hopi ta puntra diferente tempu kaba kon por ta posibel ku selularnan konstantemente ta presente den sèlnan serka presunan. Ta tene un akshon awe i e mesun dia despues di e akshon òf paso mañan ya kaba e presu ku a pèrdè su selular òf e sèl ku a pèrdè selular tin sèl selular atrobe den man di e presonan aki ku ta komuniká ku e mundu pafó di prizon. Awor poko poko ta ser e pùzel. Dikon? Pasobra e personal di sea ta esnan ku ta kontrolá na entrada. Nunka nan ta haya selular ora ku sea un bewaker pasa òf un familiar bin bishitá un preso den prizon. Ta menshoná ku hopi manera ku segun nan e selularnan aki ta pasa, pero nunka ta logra gara esnan responsabel. Solamente ta haya e sel e selular, pero den sel kaba ora di tene un akshon di limpiesa den o kualke ora di dia ku yudansa di e tim di kia òf tambe e tim di Mobiele Eenheid di polis. Awor poko poko ta serando e puzzel. P'esei ta komprondé dikon ora ku hasi kontrol na porta no ta haya ningun selular ariba e hendenan aki. Ta resultá ku tur kos tabata pasa den outo skondí, hopi bon skondí den e outo ku ta bai na e wèrkplats. P'esei a detené esun ku ta traha na wèrkplats i probablemente e otro dosnan. Esta e ta tres hende tin ku ta trahando den kia ku ta detení, ku ta e e fam German, fam Maduro i fam Lares. E tresnan aki ta detení, un di nan ta traha den e werkplaats i otro dos ta probablemente esnan tambe ku ta yuda pa e selularnan yega na nan destino, esta den e sèl seka kuidador i ta hopi plaka ta drai rònt di e selularnan aki ku ta yega den man di presonan den sèl. Pues awor aki poko poko e pùzel ta wòrdu será i ta komprondé kon si e selularnan aki tabata pasa sin ku e kontrol di seya por a gara nan. Esta e tabata pasa skondí den e propio outo di e wèrkplats di Kia na un forma bon skondí di tal forma ku ningun hende por a detekt'é. Pero esnan ku sa sa i tabata zòrg p'e selular aki yega den man di e presonan ku ta será i ku ta tin komunikashon normalmente ku esnan pafó di prizon. No ta deskartá mas detenshon. Den e kaso aki e kartel di kia, kartel di bewakernan di kia, ku tabata hasi nan mes responsabel a kambio di plaka pa hinka selularnan den forma klandestino den prizon i ku tabata yega den man di esnan ku no tin libertat, es esnan ku ta sintando un kastigo den prizon na Kia na Santo di Patia. Manera Ministerio Públiko a bisa, no ta deskartá mas detenshon. E detenshonnan aki por tuma lugar sea pa trahadónan mes ainda. Den kia, algun trahadó ku probablemente por ta envolví tambe, òf tambe otronan kifó ku tambe tabata yuda den henter e proseso aki. Keda pendiente, 24 ora lo sigui informá bo. Nos tabata tei awe na kia huntu ku nos kolega Joshua Bryson pa asina trese imágennan eksklusivo aki di e akshon ku a tuma lugar den prizon awe djaweps despues di merdia.